Oui, ça c'est les tours de green. Et voilà, et ça les grille. Et même en arrosant, la chaleur et le manque d'eau fait que, en fin de compte, ça arrive même pas à survivre en fin de compte. Un peu désemparé, le greenkeeper, littéralement le gardien du verre, observe son gazon qui déverdit chaque jour un peu plus. Là par exemple, j'ai une moyenne de 30% d'humidité dans le sol. Avec les températures qu'on a en ce moment, 30%, on va dire, c'est le minimum à avoir. Parce que jusqu'à ce soir, ça va encore baisser. Le taux d'humidité va baisser, elle va descendre, être évaporée, consommée par le gazon. Et avec seulement 3 mm de pluie tombée depuis début juillet, Vincent doit compenser par l'arrosage. La technologie lui permet d'être très précis. C'est le pluviomètre qui est relié au système de gestion centralisée. Si jamais il vient à pleuvoir, je peux lui dire, voilà, par exemple, quand il est tombé 4 mm de pluie, tu coupes le système d'arrosage pour 24 heures ou 48 heures. Vincent surveille chaque jour les chiffres, les courbes, les graphiques. Il ajuste donc l'arrosage à la situation de la ressource en eau. Pour le moment, ici, sur le bassin versant Loire, on est en vigilance. Alors apparemment, ça devrait passer en niveau alerte. Donc en vigilance, on nous demande d'économiser de l'eau, voilà, de faire ce qu'on peut pour économiser, donc ce que j'essaie de faire. Mais avec des sécheresses à répétition, le technicien applique déjà les mesures du seuil d'alerte. Il n'arrose plus entre 8h et 20h et ne préserve que les greens. Les usagers, eux, se résignent. C'est vrai que le golf ici il est magnifique quand il est vert, mais s'il n'est pas vert, on fait avec de l'herbe grillée, puis voilà. Mais ça change le jeu, c'est vrai. Les balles ont tendance à rebondir beaucoup plus, à rouler beaucoup plus. Il faut s'adapter. Les golfs pourraient s'adapter autrement d'ici quelques années en installant des gazons de saison chaude. Mais ceux-ci ne résisteraient pas à une température de moins de 12 degrés et empêcheraient donc de peter l'hiver.